Takulandirani ndipo ndi nthawi ya Zanyengo. Nyengo yotentha ikupitirira madera ambiri ndipo mawa lino kudzatenthanso ndithu madera ochuluka komanso kudzakhala kwa dzuwa komanso kwa changululu. Zonsezi kamba konena kuti tizilandirabe mphepo zochokera kumvuma zomwe ndi mphepo zopanda chinyontho komanso ndi zofunda. Mokuti nzosadabwisa kuti usiku uno kukufunda pang'ono madera ochuluka ndipo ndikopanda mitambo, koma mawa kudzacha ndithu kwa dzuwa komanso kwa changululu madera ambiri monga ku Mzuzu, ku Lilongwe komanso ku Blantyre. Ndipo mawa mbanda kucha tiyembekezere nyengo yozizira pang'ono ku Mzuzu ndi madigiri 12, koma nyengo yofunda tiyembekezere madera mphepete mwa nyanja ya Malawi, ku Blantyre komanso madera mchigwa cha Mtsinje wa Shire. Ndipo masana ake nyengo ya dzuwa komanso ya changululu idzakhala ikupitirira madera ochuluka mchigawo chakumwera monga ku Blantyre, ku Zomba komanso ku Mulanje. Ndi nyengo ya mtundu tikuyembekezeranso ndithu madera a mchigawo chapakati monga ku Lilongwe, Kasungu komanso ku Mchinji. Tikuyembekezera nyengo ya dzuwa ku Mzuzu, ku Nkhata komanso madera ochuluka mchigawo cha kumpoto, ndipo kudzafunda ndithu ndi madigiri 27 ku Mzuzu, koma kudzatentha monyanyira kwa Gabu ndi madigiri 38. Kudzatentha pang'ono ku Blantyre komanso ku Nkhata. Lolemba lino tiyembekezerenso nyengo ya dzuwa komanso ya changululu madera ochuluka, ndipo masana ake kudzatentha mokuti kunena kudzatentha ndi madigiri 32. Madzulo ano mnali ndine Alick Chibanthowa, khala nozindikira dziwani za nyengo.